Bonswar zot tou, i touzour en plezir pour prezant ou nou bilten nouvel. Annou vwar bann pwen prensipal ki pe domin aktyalite tanto. Bann pwen prensipal ki pe domin bilten tanto, en nouvo group zenn i ganny elekte pour 20yenm Lasanble Nasyonal Lazenes. Ansenyan Praslin ek La Digue in byen akeyir en forum lo bann pratik enternasyonal pour amelyor performans bann etidyan, me zot santi ki bezwen annan serten sanzman dan bann polisi Minister Ledikasyon. Lotel Hilton Seychelles i fer donasyon manze avek Konsey Nasyonal pour Zanfan, donasyon ki pou al anver bann fanmir mwen fortine dan pei. Osi dan bilten tanto, lanmwatye dan 24 zofisye Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz ki'n swiv formasyon lo ki mannyer pour zer en dife lafore, i aprezan kalifye pour donn formasyon lezot zot koleg. Bilten an detay aprezan, bann zenn manm 18yenm, 19yenm plito, Lasanble Nasyonal Lazenes in resevwar zot sertifika pour zot kontribisyon pandan zot manda. E 24 nouvo manm in zwenn Lasanble Nasyonal Lazenes, ki fer zot aprezan vin 20yenm group sa lenstitisyon. Seremoni prezantasyon sertifika ek linogirasyon nouvo Lasanble Nasyonal bann zenn ti fer kot lotel Eden Bleu bomaten, dan prezans Prezidan Wavel Ramkalawan. Sa seremoni prezantasyon sertifika pour bann zenn manm 19yenm group Lasanble Nasyonal Lazenes, i ensi pour remersye zot e onor kontribisyon ki sa group zenn in anmennen. E sa rankont ti osi lokazyon pour selebre komansman manda ofisyel sa 20yenm Lasanble. Lasanble Nasyonal Lazenes i en progranm pa politik, me plito edikasyonnel, ki donn bann zenn manm loportinite pour devlop zot konpetans koman dirizan e pour fer resers. I osi donn zenn en platform pour adres bann size enportan ki tous non selman bann zenn, me osi lasosyete an zeneral. Pandan sa seremoni, kat manm sa 19yenm Lasanble Nasyonal Lazenes in ganny rekonnet pour zot langazman for pandan zot manda. Liam Junierville, ki ti deza en manm dan 18yenm Lasanble, in aprezan ganny elekte koman nouvo Speaker pour 20yenm group Lasanble Nasyonal Lazenes. Vizyon ki mwan mon annan e ki laplipar zenn onorab i annan pour montre Lasanble Lazenes, montre li lo en nivo kot nasyonalman, kot tou dimoun i war li. Pa zis zenn, me tou dimoun dan Sesel i vwar pour dir i annan en Lasanble ki pour lazenes e lazenes i debat pour lazenes e osi se keksoz lo Sesel. La mon'n step up as Speaker, parski mon krwar nou bezwen en nouvo fason, en nouvo vizyon ki dimoun pe war nou koman Lasanble Lazenes, akoz wi, i annan Lasanble Lazenes, eski dimoun i konnen i annan Lasanble Lazenes? So, nou anvi sanz en pti pe, montre dimoun, fer plis aktivite kot Lasanble Lazenes i engage. Nou pa zis asize lo latab, diskit bann mosyon, bann keksoz, me nou osi lo deor, nou lo field, nou get en pti pe lekol, bann aktivite, nou ale, nou engage, nou partisipe. Bann manm ki'n fini zot manda in dekrir zot leksperyans koman enn ki'n vreman enteresan e zot ankouraz lezot zenn pour vin devan e partisipe zot osi. Shakil Savi, aze 15 an, i en manm sortan dan 19yenm group. Shakil i dir ki in ganny bokou loportinite akoz sa platform. SNYA in fer mon aprann en ta keksoz, mannyer pour koz ek zenn e mannyer pour vin pli konfidan dan mon lekor, e mon'n osi pas en ta leksperyans, sirtou avek parey Prezidan, Minis, mon'n dekouver en ta keksoz, mon'n zwenn dimoun e in anmenn mwan bokou landrwa osi tou. Pour mwan, next se kontinyen travay ek zenn, kontinyen engage dan mon pei, e kekfwa en zour mon a vin en politisyen, you never know. Eski ou santi ou'n ganny ase letan pour arive delivre ou travay koman reprezantan lekol Anse Royale Segonder? Pa'n ganny bokou letan, selman mon'n seye, mon'n travay dan sa letan ki mon'n gannyen, yes. Prezidan Larepiblik, Msye Wavel Ramkalawan, in demann ek bann zenn pour swiv nouvel ki pase lo SBC pour zot kapab komans devlop zot lespri kritik lo sa ki pe pase otour nou. In osi dir ki gouvernman in ekout sa mosyon ki Lasanble Lazenes ti anmennen konsernan stil seve dan bann lekol Leta. Konbyen parmi zot bann zenn ki dan 19yenm avek 20yenm, ki tou le swar zot regard nouvel 8 er lo SBC? Lev lanmen byen o. Onnetman. Pa bokou. Pa bokou. Mon ti ekspekte ki pou dir zot tou, zot pou lev zot lanmen. Ki mannyer zot pou vin anmenn bann deba si zot pa konnen, si zot pa pe swiv sa ki pe arive dan pei e osi lo nivo enternasyonal? Lasanble Nasyonal Lazenes i annan en manda ki ale pour en an. Demen, le 1er Me, le 1er Zen plito, pardon, i Lazournen Enternasyonal bann Zanfan, e pour sa lokazyon, diferan antite in anvoy bann mesaz pour bann zanfan dan Sesel. Minis Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, in promet pour kontinyen travay pour bann zanfan i kapab grandi ek loportinite ki zot merite. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, i dir ki sak lannen, sa zour i dedye spesyalman pour bann zanfan. I dir i en zour pour montre lanmour e konfyans ki nou annan pour zot. I fer rapel ki zanfan i annan en plas enportan dan leker tou dimoun. Minis i promet ki i pou kontinyen travay avek bann paran, gardyen e lezot lazans pour fer sir ki tou zanfan i grandi byen e ganny tou loportinite ki zot merit. Sak zanfan dan Sesel, san leksepsyon, i merit grandi dan en lanvironnman ki ranpli avek lanmour, sekirite, dinyite ek loportinite. Se Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal, Patricia Francourt, ki'n reafirmen sa dan son mesaz alokazyon Lazournen Enternasyonal bann Zanfan demen, le 1er Zen, anba tenm Sak drwa pour sak zanfan. Minis in osi dir ki sak zanfan i merit ganny akse avek zot drwa fondamantal ki fondasyon pour zot byennet e lavenir. Lo son kote, Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, i dir ki nou selebre Lazournen Zanfan ki en zour spesyal pour zot. Zot vreman enportan e annan bokou valer. Lazournen Zanfan i fer nou mazin zot sourir, zot rev, zot talan ek zot gran leker. Nou anvi fer zot rapel ki zot lavwa i enportan, zot bann lide i kapab sanz lemonn e ki zot sekirite ek byennet i nou pli gran priyorite. Sa lannen, NCC pe osi selebre son 45 an. E Prezidan Lenstiti pour Devlopman Zanfan, IECD, i met lanfaz lo lenportans envestir dan zanfan depi ki zot ankor zenn. I dir sa bann lannen boner i form fondasyon lavi tou dimoun ek tou sosyete. IECD i krwar sak zanfan i merit viv dan en lanvironnman ki an sekirite, plen lanmour e kot i kapab aprann e zwe. Dan son mesaz pour Lazournen Zanfan, Dokter Patrick Herminie i dir ki bann zanfan i annan en gran valer e i responsabilite tou dimoun pour ed zot grandi byen. I dir ki larzan i enportan, me plis ki sa, nou bezwen met lanmour, letan e bon ledikasyon dan lavi bann zanfan. I demande ki bann paran i plis angaze e ki bann ansenyan i ganny sipor e respe. I osi dir ki bann zenn i devret zwe, eksplore e santi zot ere. Finalman, i averti lo danze drog e i demann plis sipor pour protez bann zanfan kont sa problenm. Parti Laliberte, li, in osi swet bonn fet tou zanfan Seselwa. Sa parti in dir ki Lazournen Zanfan i lokazyon pour selebre ki degre bann zanfan Sesel i spesyal, entelizan e annan pouvwar. Sa parti i dir ki zanfan i presye e zot lavenir sa zoli pei. Dan en mesaz ki in adres bann zanfan Sesel, bann paran e tou sitwayen, dirizan Seychelles United Movement, Marco Francis, in dir ki Lazournen Enternasyonal Zanfan i en lokazyon kot nou devret arete pour reflesir lo vre larises nou nasyon ki nou zanfan. I dir zot pa zis nou lavenir, zot nou lespwar aktyel, nou laspirasyon e rezon akoz nou bezwen fer pli byen. Nou osi alor nou swet bann zanfan en bon lafet demen. Etidyan lekol primer Lomae ansanm avek zot paran in ganny plis konesans lo fason pour servi Britannica Digital Learning, sa i en platform nimerik ki ofer bann progranm letid an servan diferan zouti pour fer laprantisaz pli gou. Sa sesyon ti fer resaman kot Auditorium Site Mont Fleuri. Ranil Beauchamp ek Liam Chamlay i parmi sa group etidyan lekol primer sorti dan diferan lekol Lomae ki'n ganny plis konesans lo lafason pour servi Britannica Learning UK. Sakenn zot ti avek zot telefonn, tablet ou menm laptop ki zot servi pour fer zot resers. Mon ti war li byen enteresan pour servi, i fer ou aprann en bon pe keksoz lo ou leson dan laklas pour fer. Mon war i bon, in include nou bann paran akoz annan ler annan bann keksoz ki manrmay i servi ki nou pa sitan konpran. Be la zot in envit nou pour nou kapab servi ansanm ek zot, pour nou kapab swiv ki mannyer zot pe servi e war ki bann opsyon ki annan ki pou fasilit nou letan nou ed zot pour study. Ou kapab lir anmenmtan, ou anmenmtan ou pe have fun, ou kapab fer bann pti quiz, ou rod larepons, ou aprann plis lo diferan pei, ou aprann plis lo diferan size. Mon war en kantite travay in ganny mete ladan pour ki kapab deservi lamazorite, si ou le, etidyan a tou nivo. E sirtou mon kontan ki i en platform ki, si mon kapab met li straight to the point, konnen tou bann konteni lo la, nou konnen i edikasyonnel, ki pou ed manrmay pour devlope lo zot menm. I fer plis ki 3 an la ki Britannica Digital Learning UK i an kolaborasyon avek Minister Ledikasyon. Pandan sa 3 an, zot in fer plizyer formasyon avek ansenyan e etidyan, e resaman paran in ganny sa loportinite pour ganny plis konesans lo sa platform nimerik. Lobzektif sa kolaborasyon se pour fasilit tranzisyon nimerik dan lekol e atraver pei. Today's activity has been all about getting parents involved with Britannica, so we've encouraged them to come along with their child and actually see how wonderful Britannica is, particularly how easy it is to find information. So it's all about challenging that kind of idea that it's easier to go to Google. And actually, I think what they really came away with an understanding of is that it's a fun platform. It's just as fun as, you know, using the wider web, but the accuracy and the ease of finding information is so much stronger on Britannica. So satisfied with the turnout and also the attitude of parents. We've been really impressed by how open everyone's come and how engaged they've been. To be honest, how competitive they've been with our quiz and our activities. But in a really brilliant way, it's kind of, I think, inspired the children to get involved and, you know, I think having that buy-in from parents, particularly when it's gonna be something they use at home, is gonna be really key for the use of this platform. The platform is broken down into three different learning levels. It can be translated into over 240 languages, now including Seychelles Creole, which has been very well received and a request from the ministry. On top of that, we have features that allow content to be downloaded, support of different special educational needs, and many more features that make it inclusive for everyone here. Lo son kote, Minister Ledikasyon i dir ki zot ganny met azour lo ki mannyer sa platform pe ganny servi isi Sesel regilyerman atraver sistenm Britannica Digital Learning UK. Sa platform li menm i en platform vreman konpreansiv. I annan tou sa ki zanfan i bezwen lo la, dan en, sa ki nou apel dan en lanvironnman ki safe. Akoz parfwa petet si nou al lo Google oubyen bann lezot platforms ki annan, nou pou rankontre en kantite keksoz ki petet li menm li i pa accurate, sa ki nou apel accurate, oubyen i pa neseserman laverite dan lesans. Alors, tou sa ki lo sa platform li menm li in ganny reserse, e i annan dimoun ki tanzantan, apepre tou le 20 minit, parey zot in dir, pe ganny updated pour fer sir ki sa lenformasyon lo la i vre e i aksesib pour zanfan osi, e i ganny mete dan en fason ki zanfan pou konpran e zot, a diferan nivo parey nou'n war. Britannica Digital Learning UK i en platform lo nivo primer e menm segonder, e tou lekol Leta i kapab ganny akse avek, osi byen ki independent school. Minister Ledikasyon ek Britannica Digital Learning UK i an diskisyon pour met li lo nivo pos-segonder. Touzour dan domenn ledikasyon, en dezyenm forum pour bann ansenyan lekol segonder dan pei in fer sa fwa si pour bann ansenyan ki sorti dan bann lekol lo Praslin ek La Digue. E pandan sa forum ti annan diskisyon kot de ansenyan Britanik ki annan bokou leksperyans dan ledikasyon, in partaz bann pratik enternasyonal ki bann lekol Sesel i kapab adopte pour ed bann etidyan amelyor zot performans akademik. Apre ki sa de profesyonnel dan ledikasyon, Helen Stott ek Emma Wright, ki sorti Royaume Uni, in pran letan pour ekout bann ansenyan sorti dan diferan lekol Sesel, zot konklizyon se ki zot bann profesyonnel ki devoue dan zot travay. Sa forum ki ti fer Mahé Mardi e Praslin Zedi ti avek bi partaz leksperyans le de pei e kwa ki bann ansenyan i kapab aprann avek fason fer dan Royaume Uni. Apre ki sa de profesyonnel Britanik in ekout bann ansenyan, zot in osi santi ki pa tou lekol ki annan akse avek menm resours. For schools in La Digue, potentially. So, you know, they've got to buy the resources, but also they've got to get a boat. So they've got the cost of getting a boat, which they would have to cover themselves rather than it being the government. So I think there's a real challenge in if there's an equality of offer for every child and young person and professional in the whole of Seychelles, there's more challenge on La Digue and Praslin than Mahé. So that's my challenge back, is you've got amazing professionals, but it's not necessarily equal because some are less accessible in terms of, you know, where they are. Parmi bann pwen ki'n ganny diskite, ti ledikasyon spesyalize. Sa i pa zis pour bann etidyan ki ne avek en bezwen spesyal, me bann kondisyon sosyal ki en zanfan i grandi ladan. I osi en fakter ki fer ki i bezwen ledikasyon spesyalize. I annan bann sesyon ki nou gannyen, bann personal development sessions ki nou gannyen ki target sa bann group dimoun. Me selman, petet policy needs to change in regards to this section of people. Konmela Sesel nou pe ganny afekte en ta avek sa bann kondisyon, behavioral issues, bann zafer sosyal. So, petet minister i bezwen get en pe plis ladan pour fer sir ki nou adopte en bon system training. En ansenyan lasyans kot lekol segonder Praslin, li i pe vwar li pe bezwen pran letan dan ler leson pour asiste bann zanfan avek bann keksoz de baz. Mon annan mon 28 zanfan ki i annan senk ladan ki pa konn lir, pa konn ekrir. E i annan lezot ki bann troublemaker. I annan bann ki very good, letan ou donn zot en task, zot fer. Me selman letan mon pe asize dan kote avek sa zanfan, kot mon pe montre li kote ki mannyer i pou ekrir, mon war ki mon pa pe kapab manage byen mon laklas akoz lezot zanfan, zot pe distrer. Ki mon pe propoze, it would be nice konmsi pour nou ganny teaching assistant. Letan nou pe asize de kote avek en zanfan, zis enn pour dir, be laba, annou al fer tapaz. Konmsi just to manage the classroom while we are helping the ones that really, really needs the help. Ki swa i en lekol prive oubyen lekol gouvernman, in ganny fer sorti ki i neseser ki vizyon sak sa bann lekol e vizyon Minister Ledikasyon i anliny avek kanmarad e ki i pou difisil pour bouz devan san led tou dimoun dan lakominote. The education department can't work on its own. So if it's children and young people, it has to be the communities minister and all of the other districts for the Seychelles. You know, it doesn't sit in a silo. So in schools, we sometimes feel that we have to solve everything and be the answer to everything, but we're not. And unless every government department works together for that one shared goal, we'll never reach it. Pa tou sitiasyon ki bann ansenyan Sesel in dekrir ki sa de ansenyan in eksperyanse. Me i annan defi sosyal dan tou pei e bann lekol pe deza vin avek en plan lo ki mannyer pour pli byen adres bezwen sak zanfan pour ki zot progrese dan zot laprantisaz. Dan kad Lazournen Mondyal kont Lafen ki ganny obzerve le 28 Me, lotel Hilton Seychelles in kolabor avek Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, pour fer en donasyon. Sa donasyon pou al pour bann fanmir ek zanfan ki dan bezwen. Sa donasyon diferan manze ki lotel Hilton in donnen pou al anver 11 fanmir ki dan bezwen dan pei. Lotel Hilton Seychelles in fer sa donasyon avek Konsey Nasyonal pour bann Zanfan, NCC, pandan lasemenn, avek bi pour siport bann fanmir ek zanfan ki dan bezwen. Sef Egzekitiv NCC, Yasmin Umarji, i dir ki lo zot par, zot in kolabor avek Departman Sosyal pour arive swazir sa 11 fanmir e ki Hilton Seychelles i en lorganizasyon ki zot travay fortman avek an ki konsern zanfan. Hilton menm li menm, li fer de trwa aktivite ek NCC. Zot sponsor nou bokou bann aktivite, sirtou kot zanfan i konsernen. Parey zot donn nou bann pti donasyon, avek sa nou kapab fer bann aktivite ki zanfan i partisip, parey sa karnaval, annan ler nou ti fer bann peace poem, nou'n fer bann de trwa aktivite dan lepase ki nou'n servi larzan ki Hilton in donn nou pour nou bann pti pri bann zanfan. Savedir Hilton i en partner ki'n ek KNCC depi lontan, lontan sa, depi bann CEO avan mwan, bann dimoun ki'n found NCC, Hilton depi konmansman NCC, dapre mon konpran, i en partner byen, byen for. I pa premye fwa ki sa lotel i fer donasyon parey avek Konsey Nasyonal pour Zanfan. Boner lannen pase zot ti osi fer enn. Zot deza an partner avek lezot lorganizasyon ki siport bann koz saritab. Nou rod bann lokazyon ke nou kapab fer sa bann diferans. Me ler Hilton Seychelles in vwar pour dir i en bon zes, e parey nou dir, nou ek NCC osi in fer sorti CSR, nou donn zot sa, zot pou rod en fason ki mannyer nou kapab, zot osi kapab donate back to the community, ki konnen ou travay an partner, en partner i ed en lot, pour sa lakominote i benefisye atraver sa. Bann reprezantan lotel Hilton Seychelles i dir ki zot anvizaze kontinyen kolabor avek NCC a lavenir lo bann proze ki pou benefisye kominote Seselwa. Nou kontinyen avek bilten. Bann zofisye Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz ki'n konplet nivo 2 en formasyon lo ki mannyer pour konbat en dife lafore, i ekspekte aprezan kapab pas zot konesans avek lezot zofisye lo zot zil respektif. Sa bann zofisye ti swiv en formasyon 3 semenn ki ti fasilite par de zofisye sorti Departman Korperasyon Sekirite ek Ladefans Lafrans. Alor, ti osi annan en pti seremoni alafen sa formasyon. I ti annan 24 zofisye Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz ki'n benefisye avek formasyon ki Lanbasad Lafrans in organize lo ki mannyer pour konbat en dife lafore. Apre 3 semenn entans, zot tou zot ti ganny felisite pour zot bon travay. Zot tou zot in konplet nivo 1 sa formasyon e 12 parmi in konplet nivo 2. Gino Delaurier i en zofisye ki'n konplet toulede nivo. I dir ti demann bokou lafors fizik ek mantal. Ler ou santi ou fatige avek sa lasaler ki pe monte, ler ou santi ou en pe fatige la, i pou demann en ta lo kote mantal pour ou kapab pous ou lekor, pour ou kapab kontinyen pouse. Akoz sa dife la, i pa pe bril zis lafore li, i kapab met an danze bann lakaz, bann dimoun ki pe reste dan lakaz. Savedir toultan nou bezwen kit sa antet ki si nou fatige, nou pa pe kapab perform nou travay, pou napa personn ki pou vin relev nou. Prezan kanmenm nou fatige, kanmenm nou anba presyon, nou bezwen kontinyen pouse. Gras a sa rotasyon dan Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, kot bann zofisye i sorti Mahé pour vin Praslin, sa pou fer ki bann zofisye parey Msye Delaurier pou kapab form lezot zofisye lo nivo 1 sa formasyon lo konbat en dife lafore. Pli tar dan lannen, pou annan en nouvo formasyon lo ki mannyer pour azir an ka i annan en lensidan ki relye avek bann kemikal danzere, epi annan diskisyon lo kat lezot formasyon pour lannen prosen. I pou konpri ship firefighting, ankor en forest fire, en crisis management pour forest fire avek bann lezot lensidan li menm. Nou pe repet sa level 1 e nou pe al retrain ankor en lot group level 2, ki nou asire nou annan plis level 2 pour nou train level 1. E nou prozekte pour nou al fer osi sa training lo level 3 apre, avek konfirmasyon avek sa korperasyon. Bann zofisye Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz i apresye sa bann loportinite pour ganny formen lo en pli o nivo. Me i pa souvan ki zot ganny sans pour met an pratik sa ki zot pe aprann. Akoz konnen avek letan, si nou pa kontinyen pratik sa ki nou'n ganny montre, nou lentelizans pou konmans desann en pe. Nou pa pou kapab perform sa travay parey nou sipoze perform san sa training ki nou bezwen train. Savedir, fodre tanzantan nou pe train, nou pe kontinyen enplimant sa ki nou'n aprann. Par semenn, i bon nou fer en senaryo, met en bon senaryo konsernan sa ki nou'n aprann ozordi, e nou kontinyen pous nou lekor. SFRSA pe kontinyen pouse pour ki i annan en lagreman ki sinyen ant Sesel ek La Réunion pour annan en korperasyon ant le de pei. Lefet ki annan plis lensidan La Réunion konpare avek Sesel, kot i bezwen lasistans bann zofisye kalifye pour asiste avek loperasyon tenny dife ek sovtaz, bann zofisye SFRSA ti pou dan bon pozisyon pour ede. Ki staff i ganny training, i ganny leksperyans, ki nou kapab ganny sa bann exchange avek sa bann staff. Fire service pa ganny bokou loportinite training teknik. Tou nou training i ser, e tou nou training i fer overseas. So, avek sa bann korperasyon koumsa, nou ganny sa loportinite pour nou kapab train nou staff lo high level teknik ki zot bezwen, e Franse lo level Eropeen, e lo level Angle, nou, nou servi British Standard isi, so, i sa level training ki nou, nou bezwen, ki nou napa sa, so, dan nou bidze pour nou peye, me selman nou pe ganny li par sa korperasyon, i pe benefisye nou staff, i pe benefisye gouvernman, i pe benefisye Sesel, ki sa bann dimoun i annan sa training neseser pour zot ede dan sa letan neseser. Apard formasyon lo ki mannyer pour tenny dife lo teren, bann zofisye Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz ti osi aprann ki mannyer pour servi teknolozi pour pran bann desizyon e asiste bann zofisye lo teren. Bann bus stop Bel Air in ganny transformen, sa apre ki Minister Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter in anmenn bann artis ek etidyan lekol lar vizyel ansanm pour anbeli e met nouvo vizaz avek sa bann bus stop. Se lakonpannyen Pasquale ki'n kontribye pour fer sa aktivite posib ozordi. Sa group etidyan e artis ti ganny en bus stop spesifik pour zot travay lo la bomaten, sakenn avek son lide, avek en menm vizyon pour fer sa distrik vivan e kolore. Dominique René ti parmi bann artis. Konmanse around 8h30 koumsa. It was a slow start, but i pe pick up la. Lenerzi and lide i vin as we go along. Mon annan mon dalon avek mwan, i pe asiste mwan pour ozordi. Nou pe esey montre vibrancy of Bel Air and osi lo kote Pasquale i anmenn, like, sa bon gou, sa joy, en pti pe lo sa konman mon canvas pour ozordi. En lot zenn artis, Kira Howatson, li, son bus stop ti en pti nide pli lwen avek Dominique, li in ganny led ek son papa e son pti kouzin. In my painting, I want to show a bit of emotions, like peacefulness, as well as something a bit exotic, like emotional kind of. Instead of it being a bit depressing, a bit sad, it's going to really show you just something that kind of makes you feel relaxed, you know? That's what I want to show in this picture. I'm going to use many colors. The faces are, like, black and white because I want it a bit monochromatic. And then there's gonna be, like, greens, sunset colors and sunrise colors. It's going to be very nice. Se Pasquale Seychelles ki'n ede kontribye pour fer sa aktivite posib. E pandan ki bann artis ti pe transform sa bann bus stop, Pasquale Seychelles ti servi sa lokazyon pour fer kado bann prodwi ki zot lakonpannyen i vann kot Bus Stop Vines depi 9er ziska 11er. Zot in anvi fer en aksyon ki anmenn en diferans pour lakominote. We sponsor the paint, a little salary for the artist, some product also. We give some product to the artist, and we're doing free sampling of one of our new product, Vivesoy. It's a plant-based drink, soya, almond, oat, and soy vanilla. We are very grateful that the MSGCS gave us the opportunity to sponsor this event, because one of the goal of Pasquale is to support the local community, to support art also. And we strongly believe that health and art works hand in hands together. Tou bus stop ti pe ganny penn a menm moman dan sa distrik pour fer sir ki distrik Bel Air an antye i vwar sa transformasyon. Administrater distrik Bel Air, Sylvia Tim, in dir ki sa aktivite i en loportinite pour zwenn kominote ansanm atraver kouler ek kreativite. Distrik Ladministrasyon Bel Air, depi lannen pase, nou ti'n mazin en linisyativ koumsa. Nou ti'n war i annan serten distrik, zot in penn de, trwa. Me mwan, mon ti mazinen, mon dir, be akoz mon pa penn tou nou bus shelters? Se sa ki petet prezan konversasyon in konmanse avek serten bann biznes. Enn nou bann misyon se travay e konekte dimoun, konekte bann lakominote, konekte bann biznes ki pare pour siport bann proze dan lakominote. E sa i enn bann proze ki nou distrik Bel Air nou'n swazir pour nou asosye nou avek. E nou anvi pli enportan siport artis lokal. E mon konnen souvandfwa ler nou dir siport artis lokal, nou asosye li plis avek lanmizik. Me mwan mon anvi lar vizyel osi. Mon annan bann zanfan avek lekol SIAD, zot annan de bus stop, mon annan bann artis tel konman Alain Comettant, mon annan Sir Roy Stravens ki osi en zabitan Bel Air, mon annan Kingsley, mon annan Peter Lalande, ki en zabitan Bel Air osi. Mon annan osi Nigel Henry, mon annan Miss Zoe ki form par group avek SIAD, Ronald Scholastique, mon annan en koleksyon bann artis, Miss Kira osi ki en zabitan Bel Air. Bann artis in ganny dir ki at any point ki zot anvi, zot kapab vini, retous zot lapentir, retous zot bann keksoz, e si i annan en nesesite, nou, nou pou partner avek bann biznes e nou pou kontinyelman pe update nou bann lar. Of course, sa i pran en dele detan. E ou pa konnen, ankor dan 3 an, petet nou ava en lot vizaz nou bus stop. Pour bann ki pas par Bel Air, Minister pour Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter pe ankouraz Seselwa konman etranze pour pa ezite arete, tir en portre e apresye sa zoli zefor ki kominote Bel Air in anmenn ansanm. 21 lekol ek de group ladans in partisip dan en karnaval pour komemor 45yenm laniverser Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC. Sa karnaval i osi mark lafet zanfan ki selebre tou le 1er Zen, e se NCC li menm ki'n organiz sa aktivite. Nou ti konmans kot car park Stad Popiler, al an montan Lorloz e desann ver Independence House, fer larout Bibliotek Nasyonal, pasan pasan Cable and Wireless e al fini kot stasyon konmanse. Sa levennman kolore ki'n anim lavil Victoria avek bann zanfan dan diferan kouler labiyman, ti enn ki'n atrakte manm piblik. Ti annan diferan tenm ki sa bann lekol in swazir pour vin avek pour sa enn karnaval. Sa i tel ki lanmer, kreolite, zarden e lezot ankor. Lanbyans dan lavil ti so avek sa bann zenn pe danse e ti osi annan band Mozaik avek Tanya ki ti pe donn lanmen sofe pour fer sa karnaval zanfan enn ki inoubliyab. Bann zanfan sorti dan diferan lekol in donn zot pwennvi lo sa karnaval. Santi nou kontan ki nou'n kapab partisip dan karnaval. So, kapab dir nou koumsa lekel zot tenm pour lekol Grand Anse Mahé? Lekel ki'n vin avek sa lide pour swazir sa enn tenm? Nou, Miss Romina. Belo. Eski ou konnen ki tenm lekol Belo in swazir pour sa karnaval? Kreol. So, ou konn en pti pe lo nou kreolite? Manze kreol, manze kreol, kari, lado, gato mayi. So, ozordi ki mannyer ou santi ou ki'n partisip dan sa enn karnaval? Mon santi mon alez, mon santi mon byen kontan. Tou sa bann aktivite in deroule dan sant lavil Victoria ozordi tar apremidi. Sa in Fines ki zofisye lenformasyon nimerik kot NCC i koz lo sa levennman e kwa ki'n pous zot pour vin avek tel lide. Sa lannen ki la, nou deside konmans le 31 Me, ki tonm ideal, en zour sanmdi, pour nou kapab selebre bann zanfan, selebre bann kreativite zanfan ozordi dan Victoria par sa karnaval zanfan. I annan lekol ki'n vin avek toulede, son segonder ek primer, e i annan lekol ki'n vin separe segonder ek primer. E nou, otan ki zot zanfan, tou sa ki'n anvi partisipe in vini, e ozordi nou'n ganny plis ki sa bann ki'n anrezistre, anefe. Anefe, ni enn bann tenm nou pa'n swazir. Ler nou ti lans sa aktivite, nou ti dir les zanfan swazir sa ki zot anvi. So, tou sa ki ou'n trouve ozordi, bann parey koko, ladans moutya, sa bann ki ti pe fer bann sanson tradisyonnel, bann tradisyon, e bann sanson zanfan osi tou. Tou sa la i bann keksoz ki zanfan ki'n swazir. Ansenyan in ede definitivman. E osi tou bann tenm parey fler, parey Air Seychelles osi tou ti la, SEPEC osi tou. E i nice pour vwar ki sa bann diferan lenstitisyon osi tou ki'n adopte bann diferan lekol, zot in vini, zot in donn koudmen avek prepar zot bann float, e zot osi tou zot in pran par. Apre ki karnaval ti terminen, larestan aktivite ti al fini dan Paradis des Enfants avek en fancy fair. NCC i dir ki zot pou kontinyelman fer bann aktivite parey pour kapab gard bann zanfan ansanm. Mersi byen pour ou ki'n swiv. Pas en tre bon fen sware, en bon lazournen Dimans, e bann zanfan, mon swet zot en tre bon lafet zanfan demen.